Чунсене юрӑ-кӗвӗ ҫывӑхлатать. Вун-вун ҫул юрӑ-ташӑ урлӑ Чӑваш Енӗн сӑн-сӑпатне, кӑмӑл-туйӑмне, йӑли-йӗркине, ӑс-хакӑл пуянлӑхне сцена ҫинчен тӗрлӗ халӑх ҫӗршыв ҫынни патне ҫитерекен Ҫавал фольклорпа эстрада ансамблӗн пултарулӑхӗ пин-пин куракан чӗрине тахҫанах кӗрсе вырнаҫнӑ. Ҫак кунсенче ушкӑна йӗркеленӗренпе вара 45 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче уяв каҫӗ иртӗ. Ушкӑн кун-ҫулӗн историйӗ 1976 ҫулта ҫырӑнма пуҫланӑ. Ӑна йӗркелесе яраканӗ филармонин ҫав вӑхӑтри ертӳҫи, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Алексей Сергеев. Хӑй вӑл Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавал ятлӑ ялӗ те, ҫавӑнпа вӑл ҫак ансамбле те Ҫавал ят пама шутланӑ. Мӗншӗн тесессӗн тет, Ҫавал юхан шывӗ вӑл. Чӑваш ҫӗрӗнчен пӗр пуҫӗнчен пуҫлать те юхма, тепӗр пуҫӗнчен юхса ҫитерсе Атӑла илсе ҫитерет. И ҫав вӑхӑтра вара вӑл Ҫавал ансамбль пӗтӗм ҫӗртре пурӑнакан чӑвашсен, анатри, тури вӑта чӑвашсен юррисене пуҫтарать те пирӗн ансамбль вара сцена ҫине кӑларать. Хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, хӑй вӑхӑтӗнче ансамбле тин килнӗ ҫамрӑксем тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсем патне ҫитсе вырӑнти йӑла-йӗрке хӑйне евӗрлӗхне тишкернӗ, йӑхташсен юрри-кӗввине ҫырса илнӗ. Пушкӑртран ҫыртарса килнӗ юрӑсем Тутартан, Самар облаҫӗнчен, ну, ытларах, паллах, хамӑр республикӑри юрӑсене ҫыртарнӑ ӗнтӗ. Кам мӗнле районтан, тӗслӗхрен, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ пулсан, Ҫичӗпӳрт ялӗнче кунта ытларах юрӑсем ҫавӑнта ҫыртарнӑ. Ҫавӑнпа та унти юрӑсемпе диплом ҫырнӑ, диплом кӑтартнӑ. Ну, кам ӑҫтан ҫавӑн пек ҫырать, хатӗрлет, ҫав юрӑсене те кӑларма тӑрӑшатпӑр. Любовь Ильина Александр мӑшӑрӗпе Ҫавала 22 ҫул каялла килнӗ. Ун чухне Чӑваш Ен ушкӑнра юрлаканскерсене Лилия Прокофьева асӑрханӑ та хӑй ертсе пыракан ансамбле чӗннӗ. Ильинсен ывӑлӗпе хӗрӗ те ашшӗ-амӑшӗн ҫул-йӗрнех суйласа илнӗ. Иккӗшӗ те музыка училищинче пӗлӳ илеҫҫӗ. Республикӑри тӗрлӗ уявра та час-часах курма пулать вӗсене. Кун пек тӗслӗхсем татах та пур. Ҫавалӑн ҫурхи шыв евӗр хӑватлӑ юххине пӗрлексессӗн вара тухма та ҫук. Ушкӑнра пӗрмай ҫынсем улшӑнас йӑлана пӗлмеҫҫӗ. Сцена ҫинче коллектива 15-20 ҫул каялла килнисемех. Михаил Матвеев, сӑмахран, ансамбльте 2004 ҫултанпа. Пурте уже юлташланса, тӑванланса пӗтрӗмӗр, пурте кумсем кунта уже. Хам пурте пӗрле вӗренетпӗр. Юрӑҫсем музыка училищинче, кам университетра, кам музыка училищинче пурте пӗрле вӗренетпӗр. Питӗ килӗшет мана ӗҫлеме кунта. Ҫавал ятне-сумне ҫӗкленӗ юрӑҫ-ташӑҫ сахал мар. Вӑл йышра Зоя Ананьева, Маргарита Гришина, Наталья Вавиленко, Валерий Семенов, Владимир Кудаков. Шел те, тӑван ансамблӗн ҫавра ҫулӗнче савӑнаймӗҫ. Ҫавӑн пекех ку ушкӑнра пултарулӑх кун-ҫулне туптанисен йышӗнче чӑваш халӑх артисчӗсене Вячеслав Христофорова, Галина Смирновӑна, Раҫҫей Федерацин тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Сергей Федотова палӑртмалла. Вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче тӑрӑшнине тивӗҫлӗ шайра тытса пыракансем, паянхи юрӑҫсемпе ташӑҫсем, кӗвӗ инструменчӗсем калакансем. Пурӗ 17-ӗн. Ҫемье пек пӗр чӑмӑр пулса тӑнӑ ушкӑнра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Лилия Прокопьева 1982 ҫултанпа. 1990-мӗшӗнче ӑна Ҫавала ертсе пыма шаннӑ. Ҫак хушӑра Польшӑра, Белоруссире, Бельгире, ытти чылай ҫӗршывра пулса курнӑ. Хамӑр тӑрӑхра ҫитмен регион та хӑварман пулӗ. Пӗр уявран та наградӑсӑр таврӑнман. Халиччен те хумханупа аса килекенни вара Сочири хӗллехи Олимп вӑййисенче культура программине илем кӳнишӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Хисеп хучӗ пани. Ырӑ асаилӳсем татах та пур, сӑмахран, Польшӑпа ҫыхӑннисем. Эпӗ артистсене калап ӗнтӗ, пурте чӑвашла калаҫатпӑр, вырӑслине пӗлеҫ теп чӑвашла калаҫатпӑр. Пире никам та ӑнланмасть. Пыратпӑр хамӑра май калаҫса чӑваш чӗлхипе. Пӗр хӗрарӑм пирӗн ҫине хӑй пасарта ӗҫлет, япаласем сутать. Вӑл ӗнтӗ пулса иртрӗ ҫав 90-мӗш ҫулсенче, 2000-мӗшсем ҫитмен. Кӑн пӑхса тӑчӗ-тӑчӗ, каҫар тархасшӑн тет, эсир чӑвашсем пулмарӑр-и тет. Эпир калатпӑр, чӑвашсем хӗрарӑм макӑрчӗ те ячӗ. Польша ҫӗршывӗнче тет качча тухнӑ та ҫакӑнта пурӑнатӑп тет. Вот вара кайран, паллах, вӑл пирӗн концерта пычӗ, пирӗнпе кирлӗ кучченӗҫсем ашшӗ-амӑшне парса ячӗ. Коллектив халӑх кӑмӑлпа йышӑнакан репертуар шӑнӑрне упраса, ҫав вӑхӑтрах паянхи кун сӗмне хушса илемлетсе пырать. Халӗ оркестр йышӗ те ӳснӗ. Костюмсемпе инструментсем ушкӑнсем ҫӗнелнӗ. Чӑвашла, вырӑсла, казахла хайлавсемпе куракана савӑнтараҫҫӗ. Республика, ҫӗршыв тулашне вара чӑваш юррисемпе кӑна тухаҫҫӗ. Ҫавал пирӗн халӑхӑн кун-ҫулне, сӑн-сӑпатне, чун илемне тӗкӗр евӗр сӑнлакан ушкӑн. 45 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ май ҫак таранччен пултарулӑх арчинче мӗн пухӑннипе, репертуара кӗрсе пынӑ ҫӗнӗлӗхсемпе пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче паллаштарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.